Мин бэйэм төрүт уус дьонум кус быһый ат бөҕө дьоннорум туһунан кэпсии түһүөм билигин. Мин төрдүм буоллаҕына бу Элгээйиттэн тэйиччи соҕус сытар Бэрдьигэстээх диэн сиргэ олохсуйбуттар. Онно буоллаҕына мин хос эһэм, хос эбээм онно олохсуйан Кырыадьа өтөҕө диэҥҥэ олорбуттар эбит. Кинилэр элбэх сүөһүлээх, элбэх сылгылаах, буолалардаах, хортуоска уонна туох бурдук үүннэрэр буолалардаах эбиттэр уонна элбэх үлэһиттэрдээх эбиттэр. Ол үлэһиттэрин кытта кинилэр бииргэ үлэлээн эмиэ үчүгэй ыаллар ааттарыгар киирэн олороллор эбит. Уонна Кинилэр бэйэлэрэ кыанар дьон буоланнар тэбис-тэҥҥэ сылдьаннар ол дьоннорун кытта үлэлииллэр эбит. Онтон оҕолоро суох буоланнар мин эһэбин иитэ ылбыттар. Эһэм буоллаҕына түөрт бырааттыылар эбит. Ол түөрт бырааттыылартан ити Авакумовтар диэннэр Еремей Куһумуус иитиллибит аҕата Куһума оҕонньор Уонна Дьөгүөр диэн уонна биир ити Авакумов Мыскырыай диэннэр үөскээн төрөөн ити сылдьаллар. Уонна оттон мин эһэм буоллаҕына бэйэтэ күүстээх-уохтаах эдэр киһи Бэрдьигэстээххэ улааппыт киһи. Ону буоллаҕына кини Эбэбин буоллаҕына 12 саастарыгар илии охсуһаннар эбэбин кытта холбуох буолбуттар. Онтон эбэм дьиҥинэн хоро хороттон кэлбит эбит. Ол ийэтэ буоллаҕына Чиэкэ диэн киһиэхэ кэргэн тахсан ити Угут күөлүнэн, толоонунан олорон кэлбиттэр. Онтон ол хос эһэм уонна хос эбэм буоллаҕына Ол Бэрдьигэстээх Кырыадьа өтөҕө диэҥҥэ олорбуттар, эһэм буоллаҕына Кырыадьа оҕонньор диэн ааттыыллар эбит. Эһэбин буоллаҕа Кырыадьа уол Хамсаан диэн ааттыыллар эбит. Эһэм буоллаҕына күүстээх-уохтаах буолан эдэр сылдьан туохха били таһаҕас таһыытыгар Ленскэйинэн уонна Өлүөхүмэннэн сылдьан үлэлээбит эбит. Онтон эһэм хос эһэм буоллаҕына 85 сааһыгар дылы олорбут итиннэ уонна 1997 сыллаахха ити Бэрдьигэстээххэ көмүллэ сытар, онно улахан баҕайы таас таас туруорбуттар. Ол ону аахтахха кини 85 сааһыгар өлбүт диэн суруйбуттар уонна улахан үрдүк баҕайы Остуолба туруорбуттар эбит, ол остуолбатын тимиринэн тириэс оҥорбуттар, онтулара ол дьонно кэпсииринэн ыраахтан кылабачыйан көстөр этэ дииллэр. Онтон ол билигин өр буолла тахха сылдьыбыппыт онно, онно тахха сылдьаммыт ити көрдөхпүтүнэ уһууллан уһууллан хаалбыт эбит. Оннуттан кини дьонноро дьонноро ол эһэм бииргэ төрөөбүт сорох убайдара эҥин онно көмүллэ сыталлар, онно улахан баай томтор баар, ол томтор тула көмүллэ сыталлар эбит онно. Онтон буоллаҕына эһэм ол таһаҕас таһа сылдьан күүстээх-уохтаах буолан соҕотоҕун таһаҕаһы таһар эбит. Ол таһаҕас таһарыгар буоллаҕына кини бэйэтэ соҕотоҕун сылдьыбыт. Онтон ити элбэх оҕоломмуттар, эбээбин кытта элбэх оҕоломмуттар. Эбэм была инньэ гынан материнская слава диэн бэлиэлээх этэ. Ол оҕолоруттан ити түөрт уол, түөрт кыыс иһин улаатыахтарыгар дылы, ыал буолуохтарыгар дылы олорбуттара. Олортон улахан уоллара Андрей диэн уол учуутал үөрэҕин бүтэрбит. Учуутал үөрэҕин бүтэрэн Күндэйэҕэ тахсан учууталлыы сылдьыбыт. Ол учууталлыы сылдьан кини сүүрэр идэлээх эбит уонна дуомакка хаахымакка оонньуур уонна домбураҕа оонньуур эбит. Ону оҕолорго дуоматы, хаахыматы үөрэтэр эбит. Күндэйэҕэ оскуолаҕа үлэлии сылдьан ол ахтыыларыгар эмиэ диэн суруйбуттара баар. Уонна Сэриигэ 42 сыллаахха ыҥырыллан баран баран 43 сыллаахха сураҕа сүппүт. Оттон иккис таайым Федор Самсонович Павлов кини сүүрэр эмиэ сүүрэн сүүрэр эбит. Ол ыһыахтарга сүүрэн Мирнэйгэ эҥин тиийэ сүүрэ сылдьыбыт эбит. Ол сүүрэн ол хахха суох били велосипединэн иҥин наҕараадаламмыт уонна оттон кини урукку туохха үксэ мүһэннэн наҕараадалыыллар, онон мүһэннэн иҥин наҕараадаланар эбит. Инньэ гынан уонна булчут буолан кини күүстээх-уохтаах киһи булка-алка сылдьыбыт уонна таайым биэдьэ табалаах этэ, ол табаларын табаларын илдьэ сылдьан бултууругар илдьэ сылдьар этэ. Үһүс таайым Семен Самсонович Павлов эмиэ булчут киһи, кини эмиэ дуоматтыырын, хаамыскаҕа оонньуурун өйдүүбүн. Кини хаамыскаҕа наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ уонна оттон бултуу сылдьан иҥин ити бэйэлэрэ үүтээҥҥэ хара баттаһан иһин күрэхтэһэллэригэр отой тулуталаабат үһү. Барыларын кыайталаан дэлби күлэттиир үһү. Онон уонна оттон үлэһит киэнэ мааныта, кини сайын аайы оттоон, ол элбэх туоҕу бултаан, булду бултаан, улахан булдун кини бэйэтэ күүстээх буолан сүгэн таххарын наһаа сөҕөллөр эбит, сөҕөн кэпсииллэр этэ. Онтон кыра таайым Юрий Самсонович Павлов эмиэ тустуунан дьарыгырбыта, кини тустар этэ. Онтон ити кэлин туохха Иверев ансаамбылыгар киирэн үҥкүүлээн элбэхтик уһуллубута ити көстөр. Иверев диэн көрдөрдөхтөрүнэ таайбын көрөммүн наһаа үөрэбин. Вот онтон бэйэм аҕам диэн Хоҕуруттан кэлбит ветеринарнай быраас Дружков Анатолий Дмитриевич диэн киһи кэлэн үлэлээбит. Ол кини буоллаҕына эмиэ хайыһарга сүүрэр эбит. Ол хайыһарга сүүрэригэр бу манна элбэх киһини кытта оттон алтыһан сүүрбүт уонна сахалыы иһин билэр буолбут. Ону Элгээйи сборнайыгар киирэн эмиэ күрэхтэһиилэргэ киирэр эбит, сылдьар эбит. Унтаарынан иҥин. Онно ол били Попов Шмидт диэн киһини кэнниттэн иһэн сахалыы хайыһар диэн ырыаны ыллыыр үһү. Ону ол били уонна сороҕун иһиирэн таһаарар үһү уонна ол били урут былаана хитэн кэллиҥ даҕаны туораа диэтэххинэ ол туоруур быраабыла суох эбит. Хитэн кэллиҥ тоҥу хаарынан барар буоллаххына тоҥу хаарынан киирэҥҥин барыахтаах эбиккин. Ону буоллаҕына кини били эргиир кэллэҕинэ онно тоҥу хаарынан киирэн туораан иннин диэки киирэн бара турар үһү. Онон оттон баҕар ол таайдарым күүстэрэ-уохтара бэриллэн аҕам сүүрэрэ ханьыарга сүүрэрэ кини кинилэри удьуордааммын буолуо мин эмиэ ханьыһарынан дьарыгырбытым уонна оскуолаҕа сылдьаммын оттон элбэхтик ханьыһарга республикаҕа бу нэһилиэгиппин, Элгээйим нэһилиэгин, Сунтаарым улууһун көмүскээммин республикаҕа бараммын элбэхтик ханьыһардаабытым. Уонна оттон бириистээх миэстэлэргэ чөмпүйүөннээн, ииннээн сылдьыбытым. Онтон билигин олороммун мин дьиҥинэн Угут Күөлгэ улааппытым. Отой Угут Күөл сыһыыларыгар сүүрэн-көтөн, онно элбэхтик тарбыйах сыссан, иҥиннээн, ол наар сүүрүүннэн сылдьан, онно баҕар эрчиллэрим иҥин буолуо. Онно мин Угут Күөлгэ буоллаҕына элбэх ыал олорбута. Урут элбэх ыал олорон эдэр да, кырдьаҕас даҕаны араас ыаллар бары бааллар этэ. Холобур, олору кытта мин элбэхтик көрөттөөн, били кырдьаҕастары эмиэ иһин интириэһиргээн көрөттүүр гынар этим. Онно буоллаҕына мин алтыспыт кырдьаҕаһым диэн Варламова Матрена диэн баар этэ. Кини Биэтэҥ эмээххинэ диэн ааттыыр этибит оттон Ол Мотурууна эрэ диэнин билэр этим, фамилиятын отой да билбэт этим, оҕо сылдьаммын. Ону биһиэхэ түк-хааҕын олоро сылдьыбыттара, сылдьыбыта. Онтон арыт эбэбиттэн көҥүллэтэн миигин Ол били олорор сирэ Бэрэ диэн күөл баар ити Угут күөл уутун баһан аһаан иһэн олорор күөллэрэ күөллэрэ. Ол ол кытыытыгар кини улахан өтөхтөөх этэ, ол өтөҕүгэр кини соҕотоҕун олорор этэ. Онно били доҕор гынаары миигин эбэбиттэн көҥүллэтэн илдьэ таххар этэ. Ол онно тахсаммын ол эмээххин киэҥ киэҥ-куоҥ өтөхтөөх этэ. Ол киэҥ-куоҥ өтөҕүгэр кини соҕотоҕун дьэ олороругар онно тахсаммын ону маны көрөн, истэн ол онно үөрэнэ үөрэнэ кыра кыра кылааска үөрэнэр быһыылаах этим. Онно эмээхсин кэпсиир этэ. Бу мин биһиги манна элбэх сүөһүнү, сүөһү хаһаата, сылгы сылгы тутар этибит уонна ынах бөҕөнү тутан олорбуппут хотон бөҕө баар этэ манна диэн ыйан көрдөрөр этэ, манан бааллар этэ дии-дии. Уонна Оттон онтукатыгар буоллаҕына кинилэр оннук олордох олорбуттар эбит байан. Ол оҕонньоро буолла ол былаас уларыйаннаҕына оҕонньорун кулаах гына сатаабыттар. Ону эмээхсин буоллаҕына илдьэн онно ол хаайыыга баран өлөн хаалыаҕа диэн бэйэтэ баран олорон кэлбит эбит. Биир хуос соҕотох оҕолоохтор эбит, ол оҕолоро ууга былдьана былдьанан суох буолбут. Онтон кэлин буолла ити Николай Павлов Николай Николаевы ылан ииппиттэр эбит. Аһа. Уонна оттон ол эмээхсин буоллаҕына ол өтөҕөр буоллаҕына дьиэлээх уонна ампаардаах этэ. Ону оттон дьиэтигэр киирдэххэ дьиэтин иһигэр Аан утары Лохоон баайы портрет баар этэ. Ол портретка наһаа кырасыабай үчүгэй киһи мундирдаах туох параднай мундирдаах, кортиктаах эҥин киһи турар буолар этэ. Ону буоллаҕына бу кимий диэммин били баҕар аймахтара дуу диэммин ыйыттахпына бу онтум буолла Николай Второй диэн ыраахтааҕы портрет эбит. Наһаа үчүгэй рамалаах эҥин этэ. Уонна оттон Эмээхсин оттон онно хонор ол били хонон турарбыт турдахпытына били халабаарын өлбүт буолар уонна тугун аһылыгын кучаҕыттан таһааран дьэ этин, арыытын, алаадьытын таһааран остуолга тэнитэн дьэ чаайдыыр этибит иккиэйэҕин олорон. Уонна кини кириэстэнэр этэ. Ол таҥара муннукка таҥара күлүктэрэ бааллар этэ. Онно кини туран онно кириэстэнэр этэ. Онтон утуйарбытыгар буоллаҕына ампаарга тахсан утуйар этибит. Ол ампаары буоллаҕына түннүгэ эҥинэ суох онно киирэн били тугун аанын буоллаҕына модьу соҕус сиэрдийэннэн модьу сиэрдийэннэн биир истиэнэттэн биир истиэнэҕэ баттатан оннук хатаан утуйар этэ. Маны туох да аспат диир уонна уонна оттон кини сытар сирин утары соҕус түннүк чуолҕан баар этэ кыра. Ону бу түннүгүҥ тоо кырата катай диэммин маннык түннүк баар эбит дуу диэммин ыйыттахпына ити түннүк буолбатах итинэн сарсыарда иһиттэҕим миэхэ күн тыгар оччоҕо оруобуна сырайбаттыгар онон мин чаһыыта суох маннык турабын диэн диир этэ. Уонуттан ол ампаарыгар улахан уһун баҕайы сахалыы истээх сон ыйанан турар этэ, ону буоллаҕына бу оҕонньорум киэнэ, оҕонньорум маны кэппэтэҕэ даҕаны диир этэ. Уонна ол дьааһыгын аспытын ону өҥөйөн көрөбүн, онно улахан баа бытыыл баар этэ, ону бутуугуй диэммин ыйытабын, ону бу кыһыларгы маны өллөхпүнэ иһиэхтэрэ диэн уура сылдьабын диэн көрдөрөр этэ. Дьэ уонна ол хоптолоруҥ иннэр бааллар этэ, эмээххин тууран илдьэрин ону интириэһиргээбэтэҕим. Онон кэпсээбэтэҕим эмээххин ол да сылдьан иһин кыахтаах баҕайы быһыылаах этэ. Өтөҕүн отун бэйэтэ охсор этэ. Уонна илии хотуурунан оххон оххор этэ уонна уутун бэйэтэ баһар этэ. Ол гынан ити Һэлиэнньэ Уут күөллэр иһэр туохтарыттан күөллэриттэн баспат этэ. Таһын тэйиччи соҕус этэ, онтон ол иһирдьэ соҕус турар этэ. Туоҕа өтөҕө ол бэйэтэ буолла чүөм ойуурга бардаҕына онно чүөмпэ баар эбит, ол онтон уутун баһан иһэр эбит. Ол чүөмпэтэ дириҥ баҕайы уонна тус тымныы. Биһи оҕолор кэлэммит онно сөтүөлээри гыннахпытына эмээххин онно сөтүөлэппэт, үүрэн ыытар, үүттэлээн ыытар. Онон буоллаҕына ол биирдэ алҕаска түбэһиннэрэн киирэн киирэн бэрэбиэркэлээбиппит. Онтубут балаана диптириҥ уонна аллараа өттө тыбыс-тымныы этэ. Ол иһин балла куттанан тахсан хаалбыппыт. Вот итинник элбэх баҕайы араас дьылҕалаах, араас дьоннор ити Угут Күөлгэ олорон ааспыттара. Ол ким биэтэҥ эмээххинин биһиги кини кинини ол үчүгэй аатын билбэт буоламмыт наар инньэ диир диэр этибит ол эмээхсиммит буоллаҕына туох соҕус этэ били мээнэ кэпсэппэт иҥнээбэт уонна наар хара таҥаһы таҥна сылдьар буолар этэ хара былааттаах уонна хараҥа өҥнөөх таҥастаах буолар этэ онон оҕолорго улаханнык сыстыбат иҥнээбэт этэ онтон ол мин эбэбиттэн миин көҥүллэтэн ол тахсаммын кинилэргэ кинини кытта тахсан хаста даҕаны хономмун итинник туохтары билэн-көрөн истэн киирбитим. Вот итинник кыра оҕустук кэпсээн.